Kari. Minkä takia kari? On sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? On sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? Kari. Minkä takia kari? Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? Kari. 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 Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Kari. Minkä takia kari? No on sillä se omanlaisensa sarmi. Ai että, sori, että eilen ei herunut. Tänään voisi onnistua. Se oli täysin asiatonta toimintaa mun taholta.